tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo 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 tassa bhagavato arahato. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ເອົາ ພາກັນອັນຍົກຂັນຕັກບາດຂຶ້ນເໜືອຫົວເນາະ ເຮົາໄດ້ໝາຍທານເຄື່ອງຕັກບາດກ່ອນ ກ່ອນຊິຟັງເທດສະໜາ ແລ້ວກໍຕັກບາດເຮົາເນາະ. ຕັ້ງນະໂມນຳກັນສາມເທື່ອເນາະ ພ້ອມກັນເນາະ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ເວົ້ານຳຫຼັງເດີ. Buddhaguṇaṃ, dhammaguṇaṃ, saṅghaguṇaṃ. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho. Buddharatanaṃ, dhammaratanaṃ, saṅgharatanaṃ. ນົງຂອງທ່ານຜູ້ຂ້າ ຂໍໃຫ້ເຖິງຊັ້ນຟ້າ ແລະ ນິລະພານ ໃນອະນາຄົດຕະການ ທີ່ຈະມາເບື້ອງໜ້ານັ້ນເທີນ. ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ. Sādhu, sādhu. Jayassu bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayamahābhūmipaṭipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Ārādhanaṃ karoma. ນິມົນກັນ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taññeva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuyesātisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca santu asesato. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭi tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Abhivādanasīlissa ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā นั่งอยู่ใน yo dinnāna dhammacakkhuṃ udapādi nānāviddhāni cupaddavāni mokkhaṃ Sabbaññū mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe ເອົາ ໝູນຈັບໝູນດູເດີ ເອີ ແຂງແຮງ ແຂງແຮງ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, ມື້ນີ້ບຸນປີໃໝ່ບໍ່? bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ນີ້ ກະຊິແມ່ນຢູ່ວັດຫາຍພອຍເດີ ວັນທີ 13 14 ມື້ແທ້ເນາະ 13 14 ວັນເສົາ Saturday Sunday ເນາະ 13 14 ເນາະ April ນີ້ລະ ຜູ້ໃດກໍຂໍເຊີນພີ່ເຊີນນ້ອງ ພໍ່ແມ່ເບິດທຸກຄົນ ມີໂອກາດກໍໄປຮ່ວມນະ ໄປສ່ຽງໂຊກເງິນຄືນ ບໍ່ໄດ້ເສຍແທັກບໍ່ ຫຼືວ່າໄດ້ລາຍຮັບຫຼາຍ ລັດຖະບານເພິ່ນຕັດຫຼາຍ ເອົາໃບນີ້ ໂອເຄ ມາຄືນເນາະ ເດ້ ແມ່ອອກ ອັນລະ ອີຫຍັງ ອຳໄພວັນ ຂໍເຊີນ 20 ໂດລາ ຂຽນຊື່ໃສ່ ຂຽນຊື່ໃສ່ ຊອງເປົ່າ ຜູ້ໃດແມ່ນນຳແມ່ອອກສາຍພິນ ຂຽນໃສ່ ແລ້ວຫຼັງຈາກຮັບປະທານ ໃສ່ບາດໃສ່ພົກແລ້ວ ກໍເຊີນນັ່ງຖ້າຮັບພອນ ຢາດນ້ຳນະ ຫຼັງຈາກນັ້ນ Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno